cawˬ ve, a shu hk'e sheˆ g'aꞈ k'oˆ hk'e le, mawˬ bon tuˬ bon teˇ hpaˍ leh yaꞈ hoˉ a bon teˇ hpaˍ, teˇ teˇ k'o ngaˬ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ yonˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, Yeˍsuˆ a ceh k'awꞈ yonˍ ve ceˇ. Yeˍsuˆ a ceh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ceh yonˍ ve k'o naˉ, Awˬ ha hpu awˬ lawn k'oˆ taˇ ca k'oˆ a ceh cawˇ hk'e maˇ shiˍ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ k'o, leh chi hk'e teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ maˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ maˇ leh chi, peuˬ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a yaˇ ehˉ cawˬ hk'aˬ ve mawˬ k'oˆ la yonˍ yonˍ maˇ yonˍ hk'e. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, awˬ suhˍ shaˍ geh laˬ ve laˇ, neˇ geh laˬ ve tawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw awˬ to G'uiˬsha geh laˬ kaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ puiˉ sheˍ. A shaꞈ teꞈ k'o leh yaˇ ehˉ ve, chi a taw yaˇ ehˉ ve htaˇ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma cawˬ jaˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ puiˉ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ yawˇ awˬ to cawˬ lo nyi ma cawˬ jaˇ k'oˆ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve, yaˇ ehˉ ve taˇ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ daꞈ k'o hk'a le ngaˬ kaꞈ daꞈ. Nawˬ maˇ daꞈ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ehˉ ve taˇ heꞈ co a hpawˇ ve, nawˬ ve caˇ baˬ kaꞈ nawˬ haꞈ maˇ g'a sheˍ leh a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ awˬ bon te laˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, nawˬ htaꞈ daꞈ tuˬ te laˇ ceh nawˬ haꞈ g'a ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ te laˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ te laˇ ve nawˬ ve caˇ baˬ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve caˇ baˬ haꞈ, nawˬ awˬ to nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh nawˬ k'awꞈ te k'awꞈ piˇ k'o ceh, chi teˇ hpaˍ chaw lawˇ kiˬ yaˇ kaꞈ te chehˇ ve k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha chaw, ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi ha pa mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ piˇ chehˇ maˇ heˆ laˇ k'o, awˬ lawn G'uiˬsha shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ piˇ chehˇ ve k'o, awˬ viˉ awˬ hpaˍ shiˍ laˇ yaꞈ nyi, Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo lawˇ kiˬ yaˇ shiˍ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ maˇ yonˍ ceh ve, taw naˉ liꞈ hk'aw maˇ k'oˆ le ngaˬ hui Liꞈ hpu laiˉ taw hk'aw maˇ k'oˆ, yawˇ hui Yeˍsuˆ maˇ yonˍ ceh, Liꞈ hpu a nyi leh oˇ ve hk'aˇ suh yawˇ hui g'aꞈ te k'o yawˇ hui awˬ bon g'a maˇ Liꞈ hpu a. Tawˇ pa awˬ pa yaˇ yawˇ yaˇ yaꞈ yaꞈ te k'oˆ ve naˉ, Liꞈ hpu hk'aw, oˇ ve chaw yawˇ kaꞈ g'aꞈ te yawˇ hui awˬ bon g'a ve mehˍ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yaˇ yaˇ hpehꞈ ve maˇ caˉ daꞈ ve chi a. Chi a pa taw cawˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o chaw yaꞈ nyi, yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh k'o ceh te leh, daꞈ yawˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ceh a shaꞈ teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la peuˬ chaw teˇ hpaˍ daꞈ maˇ daꞈ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taꞈ k'awꞈ te le. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ nyi leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ nyi hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ la ve. Ca la nawˬ daꞈ k'o ngaˬ daꞈ, nawˬ maˇ daꞈ k'o ngaˬ maˇ daꞈ k'oˆ ve, k'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ. Leh chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la hk'a gaˬ-oˬ ve, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ heˍ maˇ pa. Hk'aˬ htaˇ bon lawˬ kaꞈ tawˇ hkawˇ ve ceh yawˇ yehˇ ve chi kehˉ leuˉ leh, teˇ hkeh awˬ hk'aw lo leh co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ k'o yawˇ bon maˇ lawˬ puiˉ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ hk'a suh oˇ hk'e te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi maˇ peˬ maˇ pa le. Peˬ pa leh ngaˬ hui maˇ lawˬ puiˉ le. Awˬ lawn ngaˬ hui maˇ uiˍ laˇ. Uiˍ laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te pa taw, leh co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ, Pawˇluꞈ ve bon lawˬ hkawˇ nawˬ hk'a nyi a nyi. Yaˇ ehˉ bon lawˬ chi awˬ pehˬ a k'oˆ ce, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ ce G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ ve k'oˆ ve, oˇ ngaˬ hui cawˬ paˇ leh ngaˬ hui teˇ ceuˬ cawˬ hk'aw lo, iˉ shiˍ hpfuhˇ caˇ leh oˇ iˉ shiˍ hpfuhˇ caˇ maˇ tawˆ e sheˍ htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve leh bon lawˬ tcuh ce. Lehˬ, hpfuhˇ tawˆ e sheˍ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ g'a ve naˉ, g'a k'o saˍ laꞈ nawˬ kaꞈ laiˉ beuꞈ peꞈ laˇ ve naˉ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kuˬ maˇ heˆ hpehꞈ awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ hpehꞈ g'a pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ kuˬ kuˬ maˇ heˆ awˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ leh oˇ ve awˬ ha shaˉ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve laiˉ pawˆ ngaˬ hui te yoˬ. Lehˬ, te ve, awˬ lawn ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw, ngaˬ hui tuˬ hpehꞈ maˇ leh bon lawˬ maˇ puiˉ sheˍ. Chi a pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ yehˇ k'oˆ ve k'o maˇ heˆ hpehꞈ hk'a shuˍ. Lehˬ, chi a pa taw awˬ lawn ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw, chi a pa taw ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ laiˉ pawˆ leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ceh lawˬ ve, co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui lawˬ ve htaˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ yehˇ leh, lehˬ shu awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ yehˇ leh, lehˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ yehˇ leh shu awˬ bon piˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi hk'e hpawˇ lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma Pawˇluꞈ leh, Pawˇluꞈ nawˬ hk'a shuˍ naˉ, lehˬ G'uiˬsha ve hk'aˬ ma ha pehˇ ve naˉ ve awˬ teˇ hpaˍ shi la tuˬ gaˇ laˇ. Chi hk'e bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi shu ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ nyi mawˬ puiˉ g'a gaˬ ve venˇbaˆ leuˉ leh nyi mawˬ la tuˬ gaˇ laˇ. a hpawˇ caˉ daꞈ yawˇ maˇ lawˬ piˇ sheˍ le. Leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ htaꞈ hk'oˆ ve htaꞈ ceh a yiˇ te leh nyi mawˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve yawˇ maˇ nyi mawˬ piˇ sheˍ. Lehˬ, tawˇ pa haˉ venˇbaˆ caˉ daꞈ k'o naˉ na g'a tuˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh a yiˇ te leh mawˬ k'oˆ ve, oˇ chi hpaˇ chi hk'e te ve yoˬ, oˇ hk'e te naˉ. Lehˬ, chi hpaˇ awˬ piˍ dawˬ ve, yaˇ paˇ dawˬ ve, aˉ cawˇ te ve, lehˬ zuhꞈ dawˬ k'oˆ ve, lehˬ laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve te ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui venˇbaˆ venˇbaˆ tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ. Ngaˬ hui uiˍ la peuˬ chaw teˇ hpaˍ cawˬ lehˬ, ngaˬ hui co hk'aw lo uiˍ la htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ daꞈ yoˬ naˉ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ a yiˇ te cawˬ a shu awˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ k'oˆ ve, a shu awˬ hk'aw cawˬ ve g'a nuˇ tuˬ venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la htaˇ g'a k'o, a yiˇ maˇ te tuˬ. Yaˇ ehˉ chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ve lehˬ, te ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ heˆ leh, tawˇ pa haˉ nawˬ haˉ chaw pa awˬ to maˇ te kaꞈ, dawˇ hk'aˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, pehˬ teˇ le, te leh nyi leh nyi k'o haˉ chaw te-o. Teˇ pawˆ teˇ awˬ haˉ chaw maˇ te leh ngaˬ hui awˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'e te chehˇ ve a, teˇ cawˬ k'o g'a k'oˆ ve maˇ heˆ. Lehˬ maˇ cawˇ laˇ cawˇ ve nyi a k'o, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ g'a k'oˆ ve caꞈ maˇ ca tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw te chehˇ ve haˉ chaw maˇ te G'uiˬsha mehˆ suhˍ htaꞈ la ve hk'a shuˍ maˇ heˆ leh, chi a lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, yaˇ ehˉ k'o cawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve g'a nuˇ tuˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ nyi mawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la peuˬ chaw teˇ hpaˍ cawˬ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui a shu awˬ to hk'aw ve hpehˇ puiˉ ve nyi ma, caˇ uiˍ puiˉ ve nyi ma, G'uiˬsha mehˆ suhˍ caˇ uiˍ puiˉ ve nyi ma nyi ma uiˍ ve chi leuˉ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaꞈ maˍ jaˇ ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ ve hpu shi aꞈ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve aˉ yaˇ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, awˬ chiˇ aꞈ caˉ daꞈ leh k'o, nyi ma uiˍ pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chaw Luˍsiˍfaˍ te leh ci la cawˬ. Yawˇ shu haꞈ dawˆ pehˍ leh kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ haˉ chaw haˉ pa te leh kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ te leh dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma uiˍ mvuh te leh ce la ve. Chi a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ lo yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ chehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ venˇbaˆ ceh ngaˬ hui a yeˇ te leh awˬ hk'aw hpawˇ venˇbaˆ ceh a yeˇ maˇ te puiˉ sheˍ le. Chi a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la-oˬ, uiˍ la-oˬ, uiˍ la cawˇ ve oˇ teˇ hpaˍ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ venˇbaˆ kehˉ nawˬ awˬ hk'aw hpawˇ chi maˇ daꞈ kehˬ k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ kanˉ te maˇ g'a le. Yaꞈ nyi 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:23 hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ teˇ ve ce yaꞈ la paˇ teˇ, chi a ve nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha shehˆ maˬ chi daꞈ kehˬ piˇ, daꞈ kehˬ piˇ ce. Chi a ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a yeˇ jaˇ leh co ha hpawˇ chi leh uiˍ la tuˬ ve mawˬ puiˉ tuˬ ve, chi a ve cawˬ lo g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw yaˇ ehˉ chi g'a ve, g'a ve, piˇ ve aꞈ kehˉ g'a ve ha lehˬ ve k'oˆ ve yaˇ ehˉ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ 23:15 cawˬ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve, chi hk'aw yawˇ hk'a dehꞈ maˇ ha lehˬ puiˉ sheˍ. Piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh k'o yawˇ maˇ ha lehˬ puiˉ sheˍ le. Chi a ve law cawˬ lo ngaˬ hui awˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'a ve aꞈ kehˉ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi nawˬ te a nyi le, nawˬ g'a, nawˬ g'a ve aꞈ kehˉ shu aꞈ ga piˇ piˇ ve chi hk'aˬ ve teˇ maˬ tiˉ ha lehˬ ve. Awˬ tehˬ leh awˬ liꞈ hpu k'oˆ a hk'a shuˍ te leh piˇ ve chaw leuˉ leh ha lehˬ ve mehˍ. Leh nawˬ g'a ve kehˉ, nawˬ g'a ve chaw nawˬ g'a ve nawˬ bon g'a maˇ heˆ, k'oˆ shu piˇ laˇ paˍ awˬ bon g'a ve. Chi a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve aꞈ kehˉ piˇ ve hk'aw ha lehˬ ve hk'aˬ kaꞈ shu aꞈ tiˉ yaˇ ehˉ ve htaˇ laꞈ sheh chi leh liꞈ hpu chehˇ ve a shaꞈ lehˬ, chi a ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ chi hk'e awˬ teˇ hpaˍ taˆ la tuˬ maˇ chehˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi taˆ la chehˇ k'o naˉ leh teˇ hkawˇ htaˇ, shu geh tiˉ laꞈ sheh hk'oˆ yuˬ ve maˇ heˆ-oˬ, piˇ lehˬ piˇ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ pon leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ teˇ maˬ nyi htaˇ, yaˇ ehˉ k'oˆ cawˬ, Gaˍlaˍtiˆ awˬ g'aˇ te leh teˇ suhˍ awˬ hk'aw nyi htaˇ, awˬ shinˉ g'a maˇ hpehꞈ, awˬ shinˉ, awˬ shinˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh oˇ k'ai leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ gaˬ ve chaw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ heˆ awˬ, awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ ce. Awˬ shinˉ hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le? Oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'aˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e k'oˆ awˬ shinˉ g'a ve awˬ ti co ha hpawˇ k'o ngaˬ hui chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ suh taˇ, suh paˍ suh ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ venˇbaˆ te ve teˇ yanˇ tiˉ venˇbaˆ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ hk'aw suh kaꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw a htoꞈ ma te G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ heˆ ve, awˬ lawn k'o bawˆ daꞈ ve cawˬ chehˇ sheˍ leh bawˆ daꞈ ve co ha hpawˇ. Chi a ve law cawˬ lo bawˆ daꞈ ve awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ teˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ chi a, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi nawˬ ve a lehˬ sheh maˇ g'a sheˍ. Chi awˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chehˇ shaˍ teˇ g'aˇ chi Awˬ ha hpu sheh maˇ g'a sheˍ. Gaˍlaˍtiˆ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ ceˬ haꞈ shaˉ paˍ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ sheˍ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ nawˬ geh liꞈ hpu g'awˇ meh, hk'aˬ htaˇ g'a k'oˆ chehˇ ve, bon lawˬ meh, lehˬ chi hk'e taˇ te meh, oˇ hk'e taˇ te meh k'oˆ ve, haꞈ shaˉ paˍ hawˉ g'a chehˇ ve, taˇ te meh, oˇ taˇ k'ai meh, chi hk'e taˇ te meh, taˇ caˇ meh, bon lawˬ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ chehˇ, liꞈ hpu g'awˇ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ chehˇ, chi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve taˇ ve, nawˬ yaˇ hk'a shuˍ taˇ k'awꞈ la k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ chaw hk'e te mawˬ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ te ve chaw, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ chi hk'e cawˬ meh haˉ te meh k'oˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o chaw haꞈ shaˉ paˍ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'oˆ chehˇ ve, lehˬ shu ha awˬ mehˉ piˇ yawˇ piˇ maˇ piˇ shaˍ tehꞈ na k'o lehˬ, ponˬ hpehˇ maˇ caˇ pa taw, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ pa taw lehˬ, yaꞈ nyi awˬ shiˉ k'o chi teˇ hpaˍ chi g'a maˇ hpehꞈ sheˍ ceˇ. Awˬ shiˉ k'o teˇ g'aˇ yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te leh sheh k'ai pa taw nawˬ g'aˇ paˍ hpehꞈ ve a shaꞈ lehˬ, chi pa yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ taˇ chiˇ baˬ meh ve paˍ yaꞈ sheh g'a k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ loˍ cawˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha leh maˇ kanˉ maˇ te laˇ k'o, maˇ shehˍ laˇ k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ chi g'a maˇ hpehꞈ meh. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ cuˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ maˇ piˇ sheˍ. Lehˬ a shaꞈ teꞈ maˇ piˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˇ cuˇ k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo kanˇ paˆ awˬ hk'aw te leh yawˇ a shaꞈ teꞈ maˇ piˇ sheˍ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ maˇ shaꞈ teꞈ maˇ piˇ sheˍ le. Awˬ nyi teˇ hpaˍ chehˇ pa taw, chaw yaˇ ehˉ ve awˬ leh meuˇ teˇ hkeh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ lawn caˉ daꞈ teˇ geh dawˇ nyi a le. Teˇ tehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ te leh tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ gaˬ chi hk'a peu-eˬ chi shawˍ nyi teˇ htaˇ, 11 nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo 40 nyi lo g'a cawˬ toˆ le. Lehˬ g'a cawˬ toˆ le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 40 k'awꞈ ceˇ, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ 40 nyi ca jaˇ yaˇ ehˉ awˬ ta, yawˇ hui 40 nyi heh puiˉ hk'aw g'a cawˬ toˆ ve. Yaˇ ehˉ teˇ hkeh cawˬ, heh puiˉ hk'aw tiˉ g'a cawˬ toˆ chehˇ tehꞈ yaꞈ nyi. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha loˍ maˇ te, G'uiˬsha kawˆ maˇ na, maˇ na laˇ teˇ chi ceuˬ hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha k'awꞈ ca la, ca leh chiˇ mvuh a, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ a k'awꞈ ca la. Chehˇ chehˇ k'awꞈ mvuh k'awꞈ hpehꞈ le, G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ k'ai, leuˆ k'ai shu a loˍ k'awꞈ te k'ai, te te k'o a k'awꞈ te k'ai ve teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la. A teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la k'o G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ nyi ve hk'aˇ ve, teˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ nyi la k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ piˇ, awˬ leh paˉ teˇ hpaˍ k'oˍ piˇ chehˇ chehˇ k'o, teˇ pawˆ tawˍ te le, venˇbaˆ k'awꞈ k'awꞈ loꞈ e, cawˬ law cawˬ law cawˬ law Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a ve venˇbaˆ taˍ daꞈ ve caˇ law Heˍbrehˇ ka naˉ ve 3 k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ le. Ka naˉ 17 leh 11 ve htaˇ, chaw chi teˇ ceuˬ 40 k'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ chaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ yawˇ hui maˇ shiˍ puiˉ ce a shaꞈ teꞈ k'o, yawˇ hui cawˬ law tiˉ te chehˇ maˇ uiˍ la ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ a g'a hpuˇ laˇ k'o, G'uiˬsha geh jiˇ k'ai cawˇ chiˇ mvuh cawˇ a kehˉ kaꞈ, oˇ chaw chaw venˇbaˆ k'awꞈ taˍ k'ai hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˇ tawˍ ve, venˇbaˆ taˍ ve chi hk'e tiˉ hpehꞈ ve, cawˬ law cawˬ law ve a shaꞈ. Ca ma ngaˬ hui cawˬ law cawˬ law ve a shaꞈ maˇ yeˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ chi hk'e naˉ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw, Liꞈ hpu kaꞈ henˇ awˬ le, kanˉ kaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ tcuhˉ cawˬ te paˆ, teˇ tcuhˉ k'awꞈ te paˆ, teˇ tcuhˉ k'awꞈ te paˆ, teˇ k'awꞈ ceh nyiˇ shehˆ k'awꞈ gaˬ ve, nyiˇ shehˆ kaꞈ le, nyiˇ shehˆ k'awꞈ gaˬ laˇ awˬ chi kaꞈ kaꞈ gaˬ ve mehˍ, cawˬ law cawˬ law ve a shaꞈ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ leh maˇ yeˬ ve a shaꞈ. Lehˬ, chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ, yaˇ ehˉ ve a shaꞈ chi co ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi taˇ heˆ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Teˇ maˬ cuˇ yiˍ ceh dawˬ chehˇ sheˍ ve, dawˬ leh maˇ peuˬ sheˍ teˇ hpaˍ, awˬ lawn k'o, Hkriꞈ ve awˬ lawn lonˉ teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ chehˇ chi teˇ hpaˍ teh taˉ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ teh maˇ laˬ. Lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hpehꞈ k'o jaˇ yaꞈ hk'aˇ cawˬ hkawˇ nyi k'o, G'uiˬsha mehˆ suhˍ nyi a htoꞈ ma te cuˇ bawˆ te leh ngaˬ hui shawˍ chehˇ shawˍ ve G'uiˬsha mehˆ suhˍ. Nawˬ lawˇ kuiˬ k'o teˇ g'aˇ yaꞈ nyi, a pi k'o teˇ g'aˇ, lehˬ yaꞈ nyi nawˬ chaw k'o teˇ g'aˇ cawˬ, yaˇ ehˉ tiˉ dawˬ ca hk'e te dawˬ k'o, hk'e hk'e le, G'uiˬsha ehˉ laˬ lehˬ shu g'uiˬ yaw tuˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ lawn hkuiˉ puiˍ awˬ lawn teh taˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teh taˍ maˇ g'a sheˍ. Awˬ lawn ngaˬ hui maˇ shiˍ peuˬ sheˍ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceh kaꞈ lehˬ, chi pa taw teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ nawˬ maˇ shiˍ peuˬ leh chi teˇ hkeh nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpaˍ ceh ceh hk'e te leh dawˬ taˆ la gaˬ-oˬ. Teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh peuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaˇ ehˉ k'o cawˬ ngaˬ hui hpaˆ daꞈ kuiˇ daꞈ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tuˬ pehˍ maˇ piˇ sheˍ. pun ve laꞈ shawnˍ cawˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ yehˇ ve htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chehˇ sheˍ pa taw, haꞈ pehnˇ awˬ lawn Pawˇluꞈ g'a maˍ piˇ hk'a shuˍ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ piˇ sheˍ le. Awˬ shiˍ maˇ cawˬ sheˍ leh, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ teˇ maˬ bon lawˬ hkawˇ maˇ peꞈ maˇ pa lehˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ yehˬ teˇ hk'aˬ htaˇ, teˇ lawˬ ceh teˇ hk'e ceh lawˬ puiˉ sheˍ. Chi hk'e leuˉ leh teˇ hk'e k'o taˇ la lawˬ puiˉ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ ehˉ ve. Leh awˬ htaꞈ hk'oˆ ve ceh a yeˇ te ve, awˬ hk'aw hk'oˆ venˇbaˆ yawˇ a yeˇ maˇ te puiˉ lehˬ, a yeˇ maˇ te leh g'a ve kehˉ piˇ ve k'o, maˇ ha lehˬ k'oˆ piˇ ve, g'a ve ha lehˬ leh piˇ ve k'o yawˇ maˇ ha lehˬ puiˉ sheˍ le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'o awˬ shinˉ g'a maˇ hpehꞈ sheˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ lehˬ, haꞈ shaˉ paˍ oˇ ve lehˬ chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve hk'aw te leh yawˇ htaꞈ te loˍ te loˍ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ law cawˬ law te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'o lo awˬ viˉ paˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve bon le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te bon ve chi a yeˇ uiˍ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ tehˆ nyi lehˬ, taˇ naˍ, nawˬ ngaˬ k'oˆ taˇ naˍ hk'aˬ teˇ hk'e gaˬ la le. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui chaw haˉ paˍ teˇ hk'e gaˬ la ve naˍ, uiˍ la ve oˇ ve laꞈ haˉ k'oˆ maˇ uiˍ la maˇ heˆ ngaˬ k'oˆ hk'a shuˍ, caˬ cehˬ maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ cehˬ maˇ k'oˆ nawˬ ti ve le. Hk'aˬ hk'e te uiˍ la naˍ maˇ shiˍ mawˬ laˇ ngaˬ hui uiˍ la ve lehˬ, 24 naˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve yawˇ htaꞈ ma g'a te le. Lehˬ yawˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw ve awˬ hkuiˉ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve 24 naˍ, te te k'o iˉ kaˆ kaꞈ yawˇ g'a, te te k'o bon ha kaꞈ yawˇ shaˉ g'a oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la hk'aˇ cawˬ caˇ ve, a htoꞈ ma caˇ chehˇ ve naˍ. Lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ maˇ caˇ leh maˇ maˇ G'uiˬsha awˬ ha hpu shiˉ k'o te leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, yaꞈ nyi maˇ oˬ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ g'a tuˬ k'o G'uiˬsha maˇ chaweh awˬ yanˇ piˇ le. Oˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon ve te nawˬ htaꞈ uiˍ la tcuh ve, nawˬ tawˇ nyi nyi, ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ k'o nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma chi hk'aˬ hk'e te nawˬ peˬ pa la chehˇ ve chi hk'a gaˬ lehˬ, maˇ heˆ leh shu maˇ daꞈ te laˇ k'o laˬ te leh nawˬ te k'awꞈ gaˇ ve k'awꞈ htaˇ cawˬ ve, chi beuꞈ shu te k'awꞈ laˇ kaꞈ nawˬ nyi ma chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Lehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ naˉ, paw taˉ G'uiˬsha taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ mvuhˇ kaꞈ g'a tuˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ maˇ heˆ-oˬ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ leh taˇ cawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nyi ma le leh taˇ k'oˆ ve awˬ teˇ hpaˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ g'a ve. Chi a pa